Ӷәадатәи абжьаратә школ акыр шықәса зхыҵуа, атрадициа бзиақәа змоу азеиԥшҵара иурҭоуп. Иара аушьҭымҭацәа аӡәырҩы еицырдыруеит ареспублика аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Имаҷҩым ари ашкол иалгахьоу рыбжьара аҳәынҭқарратә маҵзураҭаратә ҭыԥ ҳаракқәа аанызкылахьоугьы. Ари ашкол аҟны ҩышықәса аҵара иҵахьан Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Ӷәадатәи абжьаратә школ Агәмаа ихьӡ зху аҿы сара лично абра 55 шықәса аус зухьеит. Ашкол аҭоурых сара издыруа убри ауп, абри ашкол ажәытә аликбез ҳәа иҟан аҵара анрымамыз, убри ашьҭахь ишьақәгылаз школуп. Абри ашкол аартра азыҳәаны Очамчырантәи аҵарадырра иадҳәалаз Канџьариа Иларионоуп ҳәа соуп, сымҩашьозар ихьӡы, убри даарышьҭит Ӷәада ашкол аҭыԥ алшәх ҳәа. Абра данааи, анахь днаргеит, арахь дааргеит, аҭыԥқәа идырбеит, аха убрахь бнароуп, егьуп рҳәан, усҟан абна хыҵәаны иҟан иаҳаракы, абри ҳахьгылоу аҭыԥ алихит абри ахаҵа. Убри аахысы ашкол аус ауеит. Ара Акациа директорс дыҟан, Ажьиба Џьумка Ҟаламаҭ-иԥа директорс дыҟан, Валерик Ԥеԥеи-иԥа директорс дыҟан, Уарлам Папаа ҳәа ақырҭуа Кәачаратәи директорс дыҟан. Уи ашьҭахь сара исыдырҵаны, саргьы аус зуит имаҷымкәа, са сышьҭахь Заур Агхаа аус иуан, иахьагьы ҳара ушьҭа апенсиахь ҳанца, аӡӷабцәа абра ихагылоуп, Альдона Ԥлиаԥҳа напхгара ззылуа ҳабжьаратәи ашкол. Ари школ баша-машаны иҟаӡамызт ажәытә, абра иалгахьоу ауаа рацәаҩуп, амедалла иалгахьоу ауаа рацәаҩуп, аҵара ду змоу ауаа рацәаҩуп, иԥсхьоу ыҟоуп, ибзахьоу ыҟоуп. Ашкол уажә изыҩноу ахыбра аргылара хацыркын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа, аха иара хдыркәшаанӡа аибашьра иалагеит, аибашьра ашьҭахьгьы араҟа акыр шықәса аҵаратә процесс хацдыркыртә изыҟамлеит. 2002 шықәса раахыс ауп араҟа аҵаҩцәа аҵара рҵо ианалагаз. Иахьатәи аамҭа иақәшәо еиԥш иҟамызт ҳашкол аҿы, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәын, адәахьтәи аҭеиԥш иҽеимызт, абри нас зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳалқәа аҩны иалаҳҵахьан, аха макьана иахьа уажәраанӡа ус иаанханы иҟан. Нас абри аиҭашьақәыргылара згәы иҵхоз есымша, нас аҳәынҭқар иҟынӡа, Аԥсны Ахадара иҟынӡа днеины ҳаиҭеиҳәеит, Ӷәада ақыҭа ииз, иааӡаз, иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иаԥшьгаҩыс иҟоу Ашәба Ахра Надар-иԥа иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәоит убри азы. Нас арҵаҩратә еилазаара зегьы рыхьӡала, аҵаҩцәа рыхьӡала, ақыҭа иқәынхо ажәлар зегьы рыхьӡала иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Гәынба Бадра Зураб-иԥа иаҳзыҟаиҵо ацхыраара азыҳәаны. Ҳәарас иаҭахузеи, ашкол аиҭашьақәыргылара ақыҭауаа рзы ихадаратәқәоу азҵаарақәа иреиуан. Араҟа имҩаԥысуа аусурақәа ирылагӡаны ахыбра ахаҿра акапиталтә ремонт азыруеит. Аҭыӡқәа ршьыхуеит ҳаамҭа иақәшәо ашьыхгала. Иара убасгьы аргылаҩцәа ирыбганы иқәыргеит ахыбра иавагылаз аспортзал маҷ. Ашәарҭара ыҟан уи еилаҳар алшоит ҳәа. Иҳәатәуп ааигәа ари ашкол ашҭаҿы игылоу аспортзал аҩныҵҟа аҳәынҭқарра анапхгара рыцхыраарала аиҭашьақәыргылара шалыршаз. Уажәы имҩаԥысуа аусурақәа ирылагӡаны иара ахаҿрагьы аремонт азырураны иҟоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа, абас нас ҳара ҳашкол иааиуа ахәыҷқәа маҷуп, аха иахьааиуа ԥшӡаны, ицқьаны иахьыҟарҵаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит, доусу зегьы зҭыԥ аҟны игыланы абри иацхраартә иҟазҵаз ҳашкол. Убри анаҩсан, нас ушьҭа акызаҵәык иаҳзынхаз еиҭааҳәара ҟаҳҵоит, убригьы агәра ганы соуп ацхыраара шҳарҭо, аӡы, ақыҭа аӡы даҳауп. Сшәыҳәоит ииашаны, абыргцәа, ахәыҷқәа зегьы аҳәара ҟаҳҵоит, абри ҳӡы ԥсыхәак азышәыӡба. Убри, уаҳа абри ашкол анаҩсан еиҳарак гәҭыхас иҳамоу аӡоуп, избан акәзар, ӡыда аԥсҭазаара ыҟаӡам, ижәдыруеит. Аусурақәа мҩаԥысуеит еиҵахарада. Аргылаҩцәа еиқәыршәоуп ихәҭоу амаҭәахәқәа зегь рыла. Ашкол еиҭашьақәыргыланы ахархәара ахьрыҭара азгәаҭоуп иааиуа аҵара шықәса алагамҭаз. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.